Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Кык поллы кулэстэмын луозы УдГУысь факультетъёс. Кыӵе муген но ма кылдытэмын луоз интыязы? Спорт вормонъёс дорозь сусьтӥськыны луонлыкъёс кылдӥзы Ильинск школаын. Татын спортзалзэс выльдӥзы, тӥрлыкен узырмытӥзы. Йӧ вылэ султонэн пусйизы шаерын улӥсьёс. Йӧ вылэ султонэз ог 20 сюрс адямиос вӧсям лёкмесъёсын кылтӥськизы. Пӧртэм службаослэн выль ар каникулъёслы йылпумъянъёссы но шараям ӵектон. Шутэтскон нуналъёсты кулэстоно. Та но мукет ужпумъёс ӝутэмын вал туннэ аппарат кенешонын. Аппарат кенешонын полицейскойёс кык арняем каникулъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Шутэтскон нуналъёсы 700 кат тӥян учыръёс пусъемын вал. Бадӟым люкетэз кудӟем йырын. Соин ик кун пуш ужъёсъя министерство выль ар каникулъёсты кулэстыны ӵектон понна дурбасьтэ. Таӵе малпанэн потӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Соосты кылизы ни, элькун кивалтэтын кылзӥзы ни. Аппарат кенешонын кудӟемъёс сярысь вераськизы спасательёс но. Шӧмъяськем воргоронъёсын сэрен ӝуаз кык юрт. Солы луыса МЧС-ын пуктэт кутэмын. Улон юртъёсын но тылпулэсь утись сигнализация пуктоно. Но вераськонын валтӥсь инты басьтӥз кутскем арлэн тодметэз — Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем калык куспо фестиваль. Ужрад кутскоз ини тулыспалэ. Южтолэзьлэн пумаз усьтыны чакламын Воткинскысь Чайковскийлэсь музей-юртсэ. Дорамы вуыны кулэ быдэс дуннелы тодмо кизилиос: Денис Мацуев, балерина Ульяна Лопаткина, оперной кырӟась Любовь Казарновская. УдГУ приёмной кампанилы дасяське. Кутскемын бадӟым выльдӥськон уж бордысен. Вузын факультетъёс кулэсмозы. Соос кык поллы ӧжытгес кылёзы. Факультетъёсты огъялозы институтъёсы. Университетын соос 13 луозы. Озьы, кылсярысь, кылдоз естественной наукаосъя институт, отчы пырозы биологъёс, химикъёс но географъёс, яке журналистикая но удмурт филология институт. Но та воштӥськонъёслы пумит удмурт азьветлӥсьёс султӥзы. Кыӵе йылпумъянэ та юанъя вуозы вузын, тодмо луоз тулыспалэ. Но университетын валэкто: таӵе уж мынэ Россиысь вань вузъёсын. Герӟаськемын со абитуриентъёслэн кулэсмеменызы. Та воштӥськонъёс студентъёслэн палэнтӥзы ортчозы, ваньзэ соос диплом дышетскемзыя басьтозы. Уз луэ кулэстэмын дышетӥсьёс но, воштӥськонъёс луозы деканатъёсъя гинэ. Табере СНИЛС сётӥськоз нимысьтыз куронэн вазиськытэк. Счёт усьтӥськоз нуны вордӥськем бере ик. Таӵе катчектос бордын тыршизы ужъя но мерлыко юрттэт сётонъя Россия министерствоын. Та дырозь счёт усьтӥське вал заявлениен, куронэн вазиськем бере гинэ. Ӵемысь та вамыш уже интыяськем бере лэсьтӥське. Адямилы нимысьтыз лыктоно луэ пенси фондэ, гожтоно курон но возьмано. Табере СНИЛС басьтон понна ивор лыктоз ЗАГСъёсысь. Воштӥськон кулэ. Нырысь ик со дырез шыръяны юрттэ, мукетыз — СНИЛС кулэ луэ кун услугаосты басьтыны. Картаысь лыдпусъёс госуслуги.ру сайтын регистрация ортчыны кутӥсько. Та интернет бамын паспорт басьтыны курон сётыны, вытъёс но штрафъёс сярысь ивортон но трос мукет услугаос басьтыны луоно. Шунэт понна выль нормативъёс. Та дырлы соос ортчем арлэсь улӥынгес. Но кутскем арлэн кыкетӥ люкетаз ни шунэт понна тыриськон 20 процентлы йылоз. Нош 2016-тӥ но 17-тӥ аръёсы 60 процентлы. Кылсярысь, али куинь висъето квартиралэн кузёез шунэт понна 1237 манет тыре. Ортчем арын дун тросгес вал, 1365 манет. 2017-тӥ арын та квартиралэн кузёез ик шунэт понна 2000 манет котыр тыроно луоз. Тодады вайтом, коммунальной юрттэтлы тыриськонъёс нормативъя лыдъясько квартираын нимысьтыз приборъёс ӧвӧл ке. Счётчикъёсын улӥсьёс толэзьлы быдэ асьсэлэсь лыдпусъёссэс сёто. Шаерамы берытскизы Дагестанын службазэс нуэм ожгарчиос. Огъям отряд котьку сямен кылдытэмын вал МВД-ысь ӧнерчиослэсь. Уйпал Кавказын полицейскойёс ӝыны ар ӵоже службазэс нуизы. Ужазы федерал трасса вылын, эскеризы ортчись транспортэз. Тужгес но устоосыз наградаосын пусъемын. Вокзалын соосты пумитазы тужгес но матысь адямиоссы но подразделениослэн кивалтӥсьёссы. Али полицейскойёсты возьма реабилитация. Тазалыксэс юнматэмзы бере соос уж борды басьтӥськозы. Удмуртиысь куасэн бызьылӥсьёс Роман Тарасов, Евгений Вахрушев но Кирилл Вичужанин Россилэн сборной командаяз пыризы. Егит пияшъёс 23 аресозь спортсменъёс пӧлын ортчись дуннелэн первенствояз кужымзэс эскерозы. Ӵошатсконъёс ортчозы тулыспаллэн кутсконаз Казахстанын. Ильинск школаысь дышетӥсьёслы, дышетскисьёслы таӵе вормонъёс дорысь кыдёкын на, но луонлыкъёс кылдытэмын. Табере пиналъёслэн физкультура урокъёссы выльдэм спортзалын ортчо. Пичи Пурга ёросысь Ильинск дышетсконни «Оснащение спортивных залов сельских школ» нимо программае пыриз. Со улсын зал быдэсак выльдӥськиз, выль спорт тӥрлыкен узырмиз. Азьланьтоз Надежда Николаева. Тани таиз модульный матъёс, тани пиналъёсы пичи классъёсын, но бадӟым классъёсын но туж умой эстафетаос ортчытыны, сое можно треугольником карыны, пуктыны, тазьы, озьы но тыбырлэсь мышцаоссэ качать карыны, тани таос тани специальный. Таиз армспорт пиналъёслы. Нош эшшо тренажёръёс, шведской тубатъёс но ӟусъёс. Выль спорт тӥрлыклэн та ӝыныез гинэ ай. Мукет люкетыз матысь дыре вуыны кулэ. Туэ Ильинск школаын «Оснащение спортивных залов сельских школ» программа улсын спортзалзэс выльдӥзы. Табере вормонъёсмы но йылозы, шуэ Юрий Пчельников. Воргорон школаын 30 ар пала ужа ини. Вера, пиналъёссы котьку но спортэ кыстӥсько вал. Али мылкыдзы эшшо но ӝутӥськиз. Спартакиадаосын тани весь призёрах ми. Пиналъёсмы татын занимасько милям баскетболэн, районэ весь ветлӥськом, сборной района тоже нылъёсмы шуро милям. Теннисэн кылем арын нуыны кутскизы ини, вуиз выль тренер теннисэн, нуэ ещё волейбольный секция. Каратэ туэ нуыны кутскиз, Пургалась ветлыны. Ильинск школаысь спортзалын ваньзэ воштӥзы-тупатӥзы. Вӧлдэтъёсты, борддоръёсты буязы, укное нимысьтыз сетка ошизы, щитъёс басьтӥзы. Лэсьтӥзы югыт раздевалкаос, мисьтӥськон интыос. Таӵе выльдӥськонэз пиналъёс но, дышетӥсьёс но кема возьмазы. Спортзалзы вуж вал ини. У нас с 79-го года вот спортзал был, когда строители разбирали, прогнили уже пол, но мы держали, содержали всё-таки как-то, всё это красили, ремонтировали. Очень рады. Дети не выходят отсюда, постоянно смотрят, как вот движется работа. Мон туж шумпотӥсько то, что татын выль оборудованиос вайылӥзы, луоз капчигес занимаськыны, луозы умойгес результатъёс. Али валтӥсез ужъёс йылпумъямын ини. Лэсьтӥськисьёс ужзэс дыраз но быгатыса лэсьтӥзы. Спортзал быдэсак туала куронъёслы тупа. Сётэмын вал сыӵе курон, спортзал именно полностью современный мед луоз шуыса. Тани баннеръёс но ошозы, со чебертоз ни тӥни та залэз. Туэ коньдон висъямын вал, милемлы, милям районэ 3 миллионлэсь ятыр вуиз уксё. Со уксёен ми лэсьтӥм вить спортзал. Шудоосыз пӧлы пыремзылы Ильинскысь дышетӥсьёс но, пиналъёс но али ке но пумозяз уг оско на кадь. Пеймыт вуж спортзалзы табере туспуктэмъёсын гинэ кылемын. Табере тыршоно. Азязы выль ужпумъёс но пуктэмын ини. Вуоно ӵошатсконъёсысь зарни медальёсын берытскыны. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаермес йӧлэсь ангелъёс, кылчинъёс утё. Дорамы Лосвыл куспо фестиваль ортчиз. Куазьлэн люкетэмез шоры учкытэк, скульпторъёс 20 пала йӧ фигураос кылдытӥзы. Йӧлэсь ангелъёсты лэсьтон фестиваль шаерамы ньылетӥзэ ортчиз. Таяз радэ со улосвыл куспо пӧрмиз. Дорамы Москваысь, Пермысь, Сибирьысь скульпторъёс вуизы. Туэ фестиваль шуген мынӥз, куазь нуналлы быдэ сямен вошъяськиз. Секыт вал йӧэн. Скульпторъёсты лэсьтыны 65 кубометр йӧ уже кутэмын вал. Солэсь 20 пала фигураос. 12-ез Свято-Михайловской храм доры интыямын. Туннэ черк дырпусъя йӧ вылэ султон нунал. Ортчем уе шаерамы 20 сюрс пала адямиос 42 люкмесъёсын гылтӥськизы. Котькудаз МЧС но полиция ужазы. Та службаослэн ивортэмзыя, эрикрадэз тӥян учыръёс пусъемын ӧй вал. Котьку сямен люкмесын пылатӥськыны тужгес но трос мылкыд карисьёс Ижкар тыметын люкаськизы. Озьы ик уно калык Лудорвай музей-заповеднике вуиз. Отысь вӧсям люкмесын гылтӥськиз корреспондентмы Вероника Ваулина но. В Иордане крещающийся Тебе, Господи. Отец Павел Лудорвай музей-заповедникысь пыласькыны дасям люкмесэз вӧся. Йӧ вылэ султон вакытэ ву вылӥ кужым басьтэ. Ой, так здорово, ура! Кезьыт вуэ зымыны дӥсьтӥз Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез но. Со тазьы нырысьсэ йӧ вылэ султон праздникез ортчытэ. Ой, сыӵе умой, сыӵе капчи, выль улон кутске. Так что тазьы потано, пыласьконо, потому что со не то, что тон грехъёстэ быдтӥськод ведь. Просто вот туннэ молитва лыдӟиз отец Павел, и со эшшо мылкыд сётӥз на ай пыласькыны прудын. Вӧсям вуын чылкытатӥськыны мылкыд карисьёс трос вал, уго куазь но луонлык сётӥз. Котькуд ар та вакытэ ӟырт кезьытъёс вуо ке, туэ 5 градус гинэ кезьыт вал. Йӧ вылэ султон празднике тазьы ас мылкыд каремъя луэ люкмесэ пырыны. Со нырысь ик пуш дуннеез чылкытатон понна. Но бамешъёс, мон но али эскеро. Кезьыт. Боже мой, быстрее полотенце, полотенце! Кезьыт! Остэ, мар-а, тӥни озьы, вылтыр куак ёзыр кезьыт, халат, халат. Но мылкыд туж умой, малы ке шуоно, со вунонтэм. Кезьыт вуэ зымыны нокин но кужмысь уг косы, адями ас мылкыд каремезъя пылаське. Эмчиос верамъя, люкмесэ пырон азьын арня ке но мугорез дасяны кулэ, нуналлы быдэ вуэн гылтӥськоно, нош ляб тазалыкен адямиослы палэнтӥськоно. Горлое висе. Кышкаськоге, собере вдруг ещё уродгес луоз, может быть, соин малпасько. Мон туннэ даже берти ке, мон обязательно гуртам, конечно, мон аслам коркам улӥсько ке, так, мон кык ведра кезьыт ву поттӥсько, так, и кезьыт вуэн пылатӥсько. Мон туннэ пылатӥсько гуртам, вот, обязательно. Картэ пыриз но, сьӧраз мынэ. А малы кулэ кадь вообще пырыны вуэ, так? Для благополучия, для здоровья, да. Ваньмыз умой мед луоз шуса. Тымет дурын нимаз палатка сылӥз, вӧзаз чылкытатӥськисьёсты пӧсь чаен но табанен куноятӥзы. Тросэз та ужрадэ выль вӧсям вулы лыктӥзы. Адями оскыса сое басьтэ ке, осконэн улэ ке, умоен улэ ке, керетытэк улэ ке, ӟеч умой мылкыдъёсын улэ ке, со вуэз солэн кемалы чидае, кемалы солэн со умой улэ. Тани шуом, молитваез но лыдӟимы ук. Татын Инмарлэсь куриськомы, со ву мед юрттоз асьмелы утиськыны уродъёслэсь, мед со асьмелы юрттоз пӧртэм арбериосмес но вӧсяны, со асьмелы мед юрттоз тазалыкмес утьыны шуыса, пӧртэм сыӵе кылъёс асьмеос туннэ молитваосын лыдӟимы. Пыласькыны, вӧсям ву басьтыны луэ на таиз арня пумозь. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазь йӧ вылэ султон нуналлы тупамон таяз радэ ӧй вал уго, та нуналлы котькуд ӟырт кезьытъёс дорамы вуо вал. Но синоптикъёслэн верамзыя, туннэ уйин ини термометръёс 20 градус котыр возьматозы. Ӵукнаысен покчиарняозь нуназезэ 15–18 градус котырын возиськоз. Нош шутэтскон нуналъёсы эшшо но кезьытгес кариськоз. Термометрысь пус куд-ог интыосын 30 градусозь лэзиськоз, шуо. Синоптикъёслэн чакламъёссыя, кезьыт луоз вуоно арняе но. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.